Noj qab nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg yom. Thaum nej muaj nej lub sij hawm muaj nuj nqis rov qab los koom koom kuv dua na. Kuj yog nyob rau tag kis no kuj yog los txog tsev lawm ces nyob rau tag kis no kuj yog hauj lwm ntau ntau tas zog thiab thiaj ua hauj lwm tsis tsheej li lawm. Ces yuav los mus thauj noob zaub nyuj no yom, kuv tus hlub wb yuav los thauj noob zaub nyuj coj mus tsev pob pem roob na. Ob hnab pem no los yog tab sis ib hnab nyob no thiab. Ces wb ho yuav mus thauj noob zaub nyuj mus tsev pob pem roob, nej soj qab caum ib pliag wb mus txog li cas los yog mus txog nram liaj thiab es mus pem roob li cas los mam li muab yees rau peb sawv daws tau saib na yom. Ho qhov nej pom no ces wb tuaj mus na yom. Ob hnub no mas cov neeg los hlawv teb mas kub tej toj roob hauv pes no mas, tej toj kev no mas kub zawm toj kub hnyiab dawm kub hnyoo xwb. Tsis tas li ntawd los peb txoj neej kev no los ntxhab ntxhab tas zog thiab. Wb ib leeg ib hnab ib leeg ib hnab. Wb yuav mus deb heev lawm. Mus no ces yuav mus rau pob tim cov roob dub dub pob tid. Mus no rau nram liaj ces mam li mus tso tsheb rau nram liaj ces mam mus li ev cov no taug dej loj nce toj mus li pab mam li 3 xuab moos mas thiaj txog no cov phooj ywg. Tsam no tuaj txog pob nram teb Thaj Yas no. Tej no ces lawv muab luaj teb tas li cov phooj ywg. Suav tej no los teb li teb xwb thiab. Nyob rau nram no los teb li teb xwb thiab. Pais ntev ntev los ces lawv muab tej no luaj tas lawm os. Lawv ua teb nplej lauj, teb pob kws lauj, teb kua txob tej lauj yom. Tej no teb li teb, cov no ces lawv tsis tau hlawv. Lawv nyuam qhuav luaj tsis ntev no xwb ces lawv tsis tau hlawv. Nyob rau tsaib no ces teb no lawv muab ua cov qhov qhau no yom. Tab sis qhov qhau no mas noj chiv loj loj no, noj chiv loj loj ib xyoo kiag xwb ces xyoo ob xwb twb tsis zoo lawm. Ces xyoo no lawv tsis kam cog qhov qhau. Cov Hmoob tuaj ko taw tuaj liaj tej no xwb. Tej no los teb qhov qhau thiab. Es cia mus txog pem liaj ib pliag muaj li cas no los kuv mam li muab yees rau peb sawv daws tau saib ntxiv na. Lub sij hawm no tuaj txog kiag nram liaj li qhov nej pom no na. Qhov no ces peb lub rooj vag nqis los rau hauv liaj no xwb yom. Ces kuv tus hlub nws ua ntej tab sis nws qhib rooj vag, ces kuv thiaj teg tuaj dhau plaws lawm. Ces nws ho cab nws lub tag ces nws ho mam los kaw rooj vag. Hla tus nyuam dej no mus rau tim liaj na. Ua tod pem liaj, tus hlub twb ua ntej rau qhov no na. Thiab no ces wb yuav mus qhov no rau pob tom liaj mus tso tsheb cav rau puag pem liaj no. Ces wb yuav nog zaub nyuj wb yuav ev mus. Yog sib cog nrog caum wb mus tom liaj nog li cas los mam li thaij peb saib na cov phooj ywg na. Tuaj txog ntua li qhov nej pom no lauj. Kuv lub yog lub haib zog tab sis kuv lub tseem thauj ib hnab xwb. Lub no lub tsis tshua haib tab sis lub no thauj ob hnab ces tej zaum ntshe lub no yog lub haib dua kuv lub na. Lub no thiaj thauj ntau dua kuv lub na. Ib hnab no ib nyuam nta hnab pem caj dab, kuv lub ces ib hnab xwb. Tseem ceeb ces lub no yog lub mus liaj mus teb na. Ho lub no ces yog lub kuv caij mus hauj lwm mus kev deb tej. Tsam no lub sij hawm los kuj lig lawm thiab no yom, lub sij hawm kuj yog 9 moo tawm lawm na, 9 moo tawm lawm ces wb ho tuaj txog nram liaj wb ho yuav muab cov khib no, wb yeej ev khib no nraim pem tsev tuaj thiab yom. Ces wb ho yuav muab cov khib no, ob rab khib no coj los nog cov hnab noob zaub nyuj, ib leeg ev ib hnab li ntawd na. Hnyav tsawv na noob zaub nyuj na. Ib hnab no qhov tsis muaj yeej 30 40 lus na. Muab hais qhov sib sib kiag yeej yog 30 tawm lus na. Ces wb ev qhov no pem kuj tsis yog hais tias yuav yog ze ze thiab no yom, mus qhov no rau pob pem teb taug hav dej mus xwb. Mus qhov no rau pem teb mas yeej tseem yog 3 xuab moos mas thiaj yuav txog pem teb thiab na. Twb yog taug hav dej thiaj ze zog thiab thiaj txias txias na, yog tias tseem mus txoj kev saum roob thiab ces xyov wb mus txog pem teb mas ntshe yuav tsaus ntuj thiab sab heev na. Ces taug hav dej pob pem kwj ha ces mam li tshoom rau tib npag tshoom rau saum roob xwb. Tsam no ces wb twb muab nog lawm thiab yom, muab nog lawm thiab ces yuav npaj mus thiab cov phooj ywg. Lub neej ua liaj ua teb mas khwv tas zaj tas zog li na. Kuv lub nyob no los ib hnab ntev cuv thiab. Ntav hnab no muab nqa coj mus tso rau tom liaj. Tso rau tom liaj ces tag kis nag kis ces tuaj tseb tso mam li ev tom qab na, rau qhov ntau lawm ces ev tsis laib mus na. Ev tsev liaj xauv tab sis laib kiag rau tsev los. Kuv niam kuv txiv nkawd pw nram liaj na. Nkawd ces pw nram liaj no nkawd yeej tsis tshua los tsev li. Nkawd ces yeej nyob nram liaj no ntau xwb. Tsev loj, tsev 8 mev, dav yog 6 mev. Puag tom no xov ntau ntau neeg nkag tsis laib li. Tshawb seb tag kis no nram liaj no nkawd puas muaj tsis noj. Yog los kaub tais diav txee ces mus kaus qhov khua pem tsev xwb. Pais lauj cov phooj ywg, nyob nram no twb pib kiag nram no thiab twb khov khoov lawm. Ib leeg txog pem thiab cas. Pais, nej sab qab cawm wb mus lawm. Tuaj pob pem luag liaj no, yog taug tus kwj ha, tus kwj deg no pob pem, mus rau pem lub roob lub nrab nej pom pem lawm. Pob pem lub roob no muaj ob tug dej na yom, tus sab xis ces mus rau daim qhov txos, ho tus sab maum lauj ces mus rau hav caum hais na. Sab sab qab caum caum wb mus thiab mus txog pem mam li rov qab muab yees rau peb sawv daws tau saib na. Zaum no wb twb tuaj rau pob pem kwj ha no lawm. Taug dej xwb, tsis muaj kev li. Taug dej ti nkaus txog pem lub laj laug rau nram qab teb ces mam laum lub laj nce toj rau saum qab teb thiab. Pob zeb nplua kawg phem kawg thiab. Qhov no tseem zoo, muaj ib ob qho mas tseem phem tshaj qhov no. Tuaj ua ntej pob pem no, kuv niag pog ces tseem qab pog nrad. Puas sab lawm cas luag tsis tau li lawm. Siab dhau tseem tshum khaub thiab. Sab ces so, so qhov qis ib leeg sawv tsis tau lawm. Ces wb mus no pob pem li lawm. Heev tau tau, tshuav lub tsag ntawm no thiab mas xyov ib pliag mus li cas na. Qhov no pem mas tej zaum tshuav 2 xuab moos ntawd. Wb twb tau 1 xuab moos no lawm. tau ces ho sawv mus na thiab no. Hav zoov loj tiag tiag pem tej no na. Cov no xwb. Pob zeb toj roob hav pem khuab luab phem tiag tiag. Thiab no ho tsis taug dej lawm, vim rau qhov no no muaj ib lub tsag siab no ces txoj kev no tau lug no mus na. Nce phab pob zeb no tawm rau sab pem. Haib kawg. Yuav ntxhab dhau heev, qhov no hauv ces pob zeb laub lug no puag hauv xwb, puag dej hauv xwb. Ntxhab dhau yeej tsis tau peb saib li cov phooj ywg. No ces wb tuaj txog kaj tshuam na yom, tab sis txoj kev nws tuaj rau tim no tuaj lawm. Txoj kev no tuaj tim no tuaj ces ntawm no ntoo ntaus no tag ces wb thiaj tsis tuaj nrad tuaj lawm. Kaj tshuam ces mus rau tim no na yom. Lub hav dawm qhov txos ces lub no, lub no pem lawm. Ho tus dej hauv no na yom, ces tus dej hav cov hais ces yog mus lub no na. Los pob pem lub laj, peb tshav nyuj ces yog lub laj lub nrab no na, lub laj no na. Tab sis peb luaj teb pob saum ib nta zag saud, ces kuv qhov teb no ho nyob rau ces roob laug los rau sab tom hav cov hais no no ces wb thiaj tau mus lub hav no na. Kuv tus hlub ua ntej lawm. Soj qab caum li txog pob pem chaw ncaim, muaj li cas kuv mam li muab yees peb saib lawm cov phooj ywg na. Qhov no ces wb tuaj txog qhov no na yom. Tuaj txog no ces wb los lub laj no ces tom na. Ces lub pem no, mus zoo li no xwb. Lub laj no pob saum no. Sab xwb lauj. Qhov no ces los txais qhov no rau tom hav dej tod thiab na. Ces thaj teb nyob rau pob pem qhov lub roob no, qhov nej pom no, lub roob no qhov ka zog qhov ploj ntais sab pem no na. Ces xyov lub laj tid wb yuav mus puas laib lawm, tab sis ces xyuas kev wb mus sab tim lub laj no mus mam li tav mus rau puag pem, mus no pob pem mam tav los rau puag tim thaj teb no. Soj qab caum wb mus, phooj ywg, kev ces fab tiag tiag zoo no xwb. Tsis muaj kev li, nyuam qhuav txiav txiav kev qhov no pem cov hav xyoob hmab no rau pem ces mam mam maub mus xwb na. Maub tuaj pob tom no tuaj cov phooj ywg, thaj tuaj thaj txiav kev tuaj li. Tuaj txog qhov tiaj kiag no lawm. Phab no nrad ces lub lug pog hauv. Cov no ntxhab no, thaij tsis rau peb saib. Tuaj txog no ua ib theem tiaj zog no rau no ces yus phab no pob saud. Ces tuaj txog no wb sab doo thiab laj nqa mov dhau, ces muab nyias ntim hauv nyias plab nyias mam nqa nyias qhov xwb thiaj li tsis sib xam khib. Pog no wb tuaj txog no, pog xam khib dhau ces no pog nqa ntau thiab pog tseem hais tias tsam kuv ho tau so dhau lawm no ces pog thiaj li hais kom muab nyias ntim nyias plab nyias nqa nyias qhov thiab thiaj li. Sab tiag tiag. Thaum yus mus mas yus mus hauj lwm mas pais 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 poj niam nyob nyob poj niam rog tas, yus rov qab los txog ces poj niam pha ev tej nyuag khi no nce toj nqis hav ces yuav rov qab yuag lawm. Leeg khib leeg khib. Sab dhau. Hws ces sib laub sib lug xwb. Sab tiag tiag. Thiaj cov no nce toj ces heev tiag tiag. Dig li. Su seb yuav mus noj dab tsi na. Tsis muaj dab tsi noj li. Ib pob mov nplaum xyaw ntxim phaj las kib. Cov ntsis phaj las no ib co hais tias mab kaus laub. Yog sab tiag li. Haus dej cas haus tau ntxim qab luaj li. Tej no zoo luaj teb tag nrho, tej no tiaj tiaj nplam nplav xwb na tej no na. Noj su tso cov phooj ywg, noj su dhau ces yuav mus toj thiab na. Noj su ib pliag, pem txog pem teb los yog wb mus li cas mam li muab yees peb saib ntxiv. Zaum no wb noj su tas ces wb twb tuaj txog ntua lawv qhov chaw lawv pw pw luaj teb na. Sab tiag tiag cov phooj ywg, lawv qub tsev thaum lawv luaj teb. Ces wb so me ntsis no ces wb yuav mus phab no pob saud pog tid, pog tom no, thaj teb nyob rau lub laj roob tim no na. So tso, sab dhau lawm. Yog tuaj txog no lawm, sab tiag tiag li. Leeg khib leeg khib, wb twb tuaj tau 3 xuab moos no na. Wb tuaj txog nram liaj thaum 9 moos na. 9 moos tuaj txog tim no twb 12 moos tawm na. 12 moos tawm ces tuaj tau peb plaub xuab moos no lawm. Wb mus no rau tim teb tseem 1 xuab moos thiab na. Tawm hws tiag tiag li cov phooj ywg. Tuaj tuaj kuv twb tsis tau do hau, tuaj tuaj kuv thiaj do hau tas li. Tuaj tuaj kuv lub tiaj hau thiaj do thiaj pom pom nqaij. Es nej hais tias deb los tsis deb. Lub neej nyob toj siab luaj teb ntov zoov ces zoo li qhov nej pom na, tsis paub ua dab tsi ces tuaj luaj teb rau cov niag maum nyuj noj na yom, no tshav maum na. Tab sis deb deb tas zog li, deb tas zog ib pliag, pab li cas los mus txog tom teb mam li yees peb saib ntxiv. Zaum no ces so tau ces mus kiag, phooj ywg. Twb tuaj deb npaum li no los tseem nkag hav khaub nkaus xwb thiab. Thiab no ces tsis yog hav ntoo loj, hav xyoob hmab, hav nplooj ntse. Mus no pob saud, no tom teb, ye toj sab dhau, tom teb mam yees peb saib. Nkag li nkag, tuaj txog teb lawm yog phooj ywg. Txog yees tug teb. Tag kiag pem teb. Ib daim hlau loj tag kev no yom. Npoo no. Teb no xwb, hav kub hnyiab no. Tseem ntxhab tiag tiag xwb, tseem nkag nkag xwb xwb. Tsis kub li. Yog ib tsoom phooj ywg, tuaj txog kiag pem plawv teb no los kuv tus hlub ces tseem lawv qab pob nrad. Ntxhab ntxhab na, ntxhab teb no. Nej ntsia lub roob tim no mus rau lub sab tid na. Nyob rau sab tim no zoo cas ces sab tid zoo li ntawd yom. Tsis tas li ntawd, sab tid zoo li cas ces sab tim no zoo li ntawd. Lawv kuj tseem luaj ib thaj pob tim no thiab. Tim no los lawv cov teb zaub nyuj tag nrho thiab na. Pob nram no los teb zaub nyuj xwb thiab. Peb nyob rau teb chaws no ces yog tau roob hauv pes xwb, tsis muaj chaw tiaj tus qhov twg zoo ua tshav tsiaj li yom. Ces tau roob hauv pes ntxhab ntxhab khuab khua luab xwb, qhov twg ib nyuag tiaj tus zog, txhab nplav li qhov nej pom no xwb ces kuj yog muab luaj tej zaub nyuj tag nrho li lawm thiab. Txij kiag lub dawm nej pom pob tim nyaj ncaj tus ntoo no puag nrad ces sab nram no ces yog roob qhua me, dawm roob qhua me. Txij kiag nyaj ncaj tus ntoo saj los rau cov zoov loj loj no puag pem ces dawm roob qhua loj na, sab pem no ces yog roob qhua loj. Lawv kuj yuav muaj ib lub qub zog roob qhua loj nyob rau pob pem no thiab. Nram qhov kuv hais nrad kuj muaj ib lub qub zog roob qhua me thiab na. Ces dhau ntawm roob qhua loj no pob pem ces mus rau Tab Yaj, Phu Loos Maj tej xwb yom. Ces kuv sab nyob rau sab cov teb no nyob rau sab Phu Koob na. Lub kwj ha pem no los ces yog kwj ha Hav Cov Hais yom. Pem no ces yog Hav Cov Hais na. Ces tus dej loj los rau qhov puag ta wb taug taug ces yog lub kwj ha qhov no hauv xwb thiab. Ces qhov wb tuaj ces tuaj pob nram no, tuaj pob tim qhov nco ncho paj puag tid tuaj, tim lub roob dub dub nej pom ib ncua muag, cov roob tav tav puag siab siab puag saud sab tod mas yog peb zos ces peb mam tuaj rau zaj ntawm nco ncho paj ntawd mam tuaj rau pob nram liaj. Liaj ces kuj yog nyob ncaj ncaj tsob ntoo qhuav qhov nej pom qhov daj daj no puag nram no ne yom. Ces wb mam li raws hav pob nram no tuaj rau pob hauv no, rau puag hauv no ces wb mam li tshoom hauv nce toj tuaj sab tod wb mam tas los rau ntawm teb no xwb na. Haib tag tag yom. Teb los kub tiag tiag li thiab. Yog dub nciab xwb thiab. Niag pog no tuaj hlawv teb, kuv mus hauj lwm pog no tuaj hlawv teb 11 moo xwb twb hlawv. Yog hlawv lig tshaj no tej zaum ntshe cua nplawm thiab ntshe cov cav no ntshe yog kub du lug tsis muaj ib tug li ntag. Cov phooj ywg mus mus hauj lwm tsis nyob tsev ces los txog ces lawv twb muab teb hlawv tas lawm yom. Thiab tsis tas li ntawd thiab kuv los tham tham ib los li no thiab. Pais hauj lwm ces qhov teb no kuj yog kuv ntiav cov kwv tij los yog cov yawm yij lawv luaj xwb. Ntau li qhov nej pom kuv muab yam yees rau peb sawv daws pom no na yom, ces kuj yog li 5 lab ntawd na. Tus nqi qhov luaj qhov teb no ces kuj yog 5 lab ntawd. Qhov no mas kuj yog tseem yus cov neeg, kuv tus tij laug thiab tus yawm yij kiag, lawv sib pab luaj no yom, ces mus hauj lwm lawm ces kom lawv pab luaj kuv qhov teb rau kuv no ces lawv tuaj luaj laib 2 hais tas li qhov nej pom no xwb thiab na. Qhov rov qab los rau pem kuv tus hlub, qhov no rau pem rau saud xwb thiab. Qhov no rau pob pem thiab, nyuam qhov rau pem ub pem os. Ces wb cov noob zaub nyuj no kuj yog tsis muaj li thiab na, kuj tseem yog yuav ib lus 32 phav los thiab. Ces kuj yog kim tag zog, yuav kim mus no los yus tseem lawv ev tuaj rau pob pem teb no thiab. Kuj tsis tau saib thiab, tej zaum ntshe wb tuaj txog ntawm teb no wb tuaj li 4 xuab moos ntawd mam txog teb na. Ces los muab thaij thaij yam yees no rau peb sawv daws tau saib ib pliag seb wb puas tseb zaub nyuj li cas, yog tseb no los wb muab tseb ib pliag mam mus, yog tsis tseb no los pais ib ob hnub mam rov qab tuaj tseb dua. Tej zaum ntshe muab tseb ntxov tsawv thiab ces wb muab tseb ib pliag mam li mus los cas. Thaub, koj ev ib hnab noob zaub nyuj no tuaj koj puas sab? Puas tau tso ntsis ntshav? Sab tiag tiag, coom kuaj tso ntsis ntshav no na. Heev tshaj plaws. Kuv tsis tau tso seb zoo cas na. Ncuav txiv ua teb ces zoo no na. Yog txiv ua teb ces zoo no. Yog koj no tseem tsis yuav kuv kiag ces koj ncaj kiag yuav kiag tau tus ruam lawm ntag. Yog zoo kawg nkaus koj tseem yuav tau tus txiv ua teb na. Cov ntoo loj loj no mas tsis ntov li. Tam sim hlawv teb no mas kub ti nkaus ntsis thiab lawm. Tsob ntoo no ces daj tuag tas nplooj, ob hnub nplooj zeeg thiab mas xyov yuav ua cas. Peb saib pliag seb puas tseb noob zaub nyuam so kom txaus tso, tseb noob nyuam no los mam li muab yees peb saib ntxiv na. Wb tuaj ces wb ho tsis nqa dab tsi na, tsis nqa hnab npaj li thiab. Ces yuav tseb tej no ces tsis muaj hnab nqa coj mus tseb, ces yuav tau muab hliv hauv av no, ua pawg no ces nqa lub hnab no coj mus tseb na, thiab muab wb lub hnab ntim mov tom no ntim coj mus tseb, thiaj li ntim lawm ib hnab lawm. Muab cov niag mov tso rau pem phab ntoo no xwb. Wb tseb ib pliag ib xuab moos ntawd seb puas tas hnab no, yog tas no los yog hnub wb tag kis tej wb tuaj tseb no los kom ho tshuav tsawg zog yom. Tsam lwm thib wb tuaj tseb ces ho tseb tsis tas. Ces yus hliv no ces nyob hauv teb no ces tsis txhawj na, poob los nws tsuas yog poob rau hauv teb xwb. Ho yog hais tias yus ua txeej puag tom tej hav zoov no mas cav khuv xim ib ob lub noob xwb los cav khuv xim kawg. Ho yog hliv no xwb ces poob tuaj los tuaj hauv teb no xwb. Zoo nkauj kawg na tsoom phooj ywg na. Muaj nplua na ne. Tseb kiag qhov no nrad ho. No kuv niag pog pais tseb noob zaub nyuam. Tseb noob zaub nyuam no ces tseb yam tseb zaub tej xwb na yom. Tseb no ces ob hnub ntuj los nag ces cov niag quav nplooj no muab npog npog ces nws ho mam li tuaj kaus. Tseb kom ntxaws ntxaws na. Tseb phab no pob nrad los rau phab sab tom no seb wb sim tseb seb ib hnab no tas li cas, tas teb hov ntau. Tseb phab tom no tab sis phab tom no hav xyoob hmab xwb li cas dawb paug no xwb. Tseb noob zaub nyuj rau na tsoom phooj ywg na. Tsam no ces nyias tseb nyias li ntag na cov phooj ywg na. Lam tseb lam w do dig rau kom thoob teb xwb na. Vim rau qhov lub sij hawm no los kuj 4 moos tawm lawm thiab, yog koj tsis rau siab tseb tsuag tsuag ces ib pliag yuav tsis tas hnab no thiab no na yom. Kuv twb tseb tas ib hnab na yom, ib qab hnab qhov puag ta kuv nqa mus lawm na. Pawg no ces wb twb muab tseb tseb yam yawm tas lawm thiab, tshuav me ntsis hauv tw no xwb thiab. Kuv rov qab los yawm lawm ib qab hnab no, ces kuv muab kuv lub hnab txiav li qhov nej pom na yom. Koj txiav hauv no tuaj ces koj ntshis tom no, koj ntshis tom no ces koj sab npab nkag hauv no, ces koj mam tsawv qhov no mus w xwb mas yooj yim tshaj plaws no cov phooj ywg na. Tseb tas ntau tas zog li thiab, tab sis nyuam qhuav tseb tas ib hnab xwb thiab. Tseb pob tom wb cov hnab dawb dawb tod na yom. Lub nrab tod los rau ntawm txij cov cav dub vog nej qhov pom nej pom no pais rau lem tsawv tsawv los rau qhov pob nram tsob ntoo dawb dawb no, nyob ncaj tsob ntoo dawb dawb no, los rau tauv siab zog no, los rau zaj ntoo dawb dawb no, ces los rau phab no, ces tseb nrad los rau ntawm qhov kuv nyob no, ces los tseem los tseb tseb nyob rau thaj tsam ntawm no. Ces tab tom tag nrho ib hnab rau qhov ntawm no na. Tsis tas li ntawd los cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg na, yus ces tseem tsis tau paub ua noj ua haus li thiab, yuav tsum ua tau raws li yus nej xyoo ua nej hnub ua xwb na yom. Ces txawm qhov twg wb ib niam txiv no ua qhov twg tsis zoo, hais qhov twg tsis yog, tsis paub ua noj ua haus no los nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij ho caum caum wb thiab ho qhia qhia wb kom wb ho txawj ua noj ua haus ua liaj ua teb li qhov nej pom no thiab na yom. Kuv kuj tsis paub hais tias xyov nej sawv daws cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij ua los yog nej cov hlob ntawd no tseb zaub nyuj ua noj ua haus ua li cas, tab sis nyob raws li yus ces yus ho ua raws li yus paub xwb thiab ces txawm li cas los nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij qhov twg wb ho tsis paub ua noj ua haus los thov nej ho qhia qhia wb thiab nawb. Tam no kuj yog tseb tag ib hnab na yom, tag nrho ib hnab qhov uas tag kuv hais lawm, kuv hnab los kuj tas lawm thiab. Ces tam no lub sij hawm los kuj lig thiab na, sij hawm kuj yog 3 moos thiab. Ces tam no wb yuav los mus tsev xwb, vim rau qhov deb deb thiab, deb deb ces yog los saib nyuag pliag ces wb ho yuav mus thiab na. Sab tshaj plaws li, tseb cov niag noob nyom no xwb los tseb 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 mob npab tas li thiab. Zaum no ces yuav los muab hnab ntawm no daws cia xwb, tag kis mam li tuaj tseb dua. Ua tsaug koj los. Pov rau no ces wb mus tsev. Cov khaub koj me dhau plig cuaj hlob muab yaws ua na. Tsev. Ces wb ho yuav los mus tsev, lub sij hawm no lig thiab ces wb ho yuav los mus tsev xwb na. Ces wb los mus na cov phooj ywg. Qhov no puag nrad mas tseem tshuav deb tas kev thiab mas, xyov cas laj mus txog nrad thiab lauj. Rau khau ib hnub no ces tsam no ces twb mob mob taw os, twb tsis xav rau khau. Wb tuaj puag nram qab teb nram no tuaj. Muaj yas no peb saib.